Boleh pinggir. Belakangnya bagus. Nah, baras nang sudah ditampi, nang pina beisi, kita rendam dalam banyu ember, anggaplah ini, sambil berdoa, nah, mudahan banyak rezeki kena bahuma ini tahun ini. Nah, ini mau rezekinya kan Allah, kita kada tahu. Jadi kita dengan berusaha, kayapa caranya bertawakal sambil berusaha. Nah, mungkin sekitar segini bibit banihnya. Nah, kalau diulah, nah, sedikit aja. Nah, tapi ini amun diulah bibitnya sebatang itu bisa dapat 1000. Nah, ini banih siam unus, banih paling nyaman di Banjar. Umai, kamu tamakan ini, nah, bertambah pang terus. Nah, ini kita banyui. Nah, mudahan banyak berezeki. Nah, kita banyui nang banih yang sudah ditampi tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, banyunya ini saya, nah, sadang-sadang aja, secukupnya lah. Banih ini bibitnya ini mungkin sacuntang aja atau dua cuntang kah, saliter. Banyunya secukupnya, kita rendam semalaman. Jadi malam ini direndam, esok kemungkinan ditanam, eh, ditanam, ditugal, gasan jadi bibit. Soalnya handak musim betugalan tuh orang. Nah, ini nih siam. Nah, ini baras hampa nih, nah, ini banih hampa nih ngarannya, nah. Nah, ini kita buangi. Kita buangi. Kalau yang terendam tuh, itu calon bibit kena, berarti bagus tuh, beisi banihnya. Nah, merendamnya tuh kawa 2 jam aja. Kalau semalaman tuh kayaknya kurang bagus, jar. Jauh orang jua pang, nah. Ini nih, sudah terbuang. Nah, ini kena, ini cikal bakal banih nih, baras itu. Nah, ya sudah, nah, itu kita hanya kita karungi, kita tiisakan pakai karung. Bismillah. Nah, itu hanya kita buat ini dalam karung. Nah. Bismillah. Nah, kalau kita pisahkan, nah, biar aja sekitar sejam atau 2 jam atau semalaman, nggak apa-apa. Jadi isuk nyaman langsung di apa, tugal, biar jadi bibit. Nah, kita gantung dulu lah. Nah, sampai di sini ulun handak bahabar. Kena tatamu pulang lawan ulun Amang Ubuy. Jangan kada ingat lah, tolong di-subscribe bila kada ingat, tolong di-like bila kada ingat, tolong dikomentari bila kada baik ataupun baik. Tasarah pian ja maapai kah. Pokoknya asal ditonton ja video ulun. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.